Bonjour a totes. Anam treballar avui sur la soustracció en columna. E vos vau mostrar dues tècniques per fer la soustracció en columna. E per comprendre millor les dues tècniques, anam fa dos cops el mateix calcul. Un cop per una tècnica, un cop per l'altra tècnica. Abans de començar, anam representar aquest calcul amb de cartes. Les unitats, les desenes i les centenes. Vaig doncs representar a cada cop 524 i devem enlevar 369. Dins el primer exemple, a esquerra, anam fa com el cas après sense un. Devem enlevar 9 unitats alhora que n'avem que 4, és pas possible, nos cal doncs prendre una desena. Çò que fa que nos demora qu'una sola desena, e la desena qu'avem presa l'anam transformar en 10 unitats. Com açò haurem 14 unitats e n'en podrem enlevar 9. De l'altre costat, anam fa un pau diferent. Devem encara enlevar 9 unitats alhora que n'avem que 4. Donc, nos caldria prendre una desena per la transformar. Mas, anam pas prendre immediatament la desena. L'anam guardar e l'anam mettre de costat. Aquella desena, per se souvenir que caldrà la suprimir aprep, l'anam notar en dessús del 6. Com açò nos rappellarem que cal enlevar 6 desenes, mas una desena encara per la desena que venem de pas enlevar. E podem donar directament les 10 unitats que nos manca per depanar la columna unitat. Açò és parier que la primera tècnica. Ara podem, de cada costat, enlevar les 9 unitats. Çò que fa que nos en demora 5. E de l'altre costat, és parier. Vaig doncs per les unitats. Ara, anam passar les desenes. Dins el primer calcul, avem una sola desena e devem enlevar 6. És pas possible, alhora pla segur anam prendre una carta de 100 per la transformar. Se prenem una carta, n'en demora que 4, e la carta que venem de prendre l'anam transformar en 10 desenes. Com açò n'haurem 11 e podrem enlevar les 6 desenes que nos cal enlevar. De l'altre costat anam fa un pau diferentment. Nos caldria enlevar com a costat una centena, aquello, mas anam pas l'enlevar immediatament. Anam en primer donar les 10 desenes qu'avem besoin, com a costat, e per se souvenir que caldrà enlevar la centena, la notam en dessús de çò que cal deja enlevar. Com açò avem ici 12 desenes e podrem enlevar el nombre de desenes que nos caldrà enlevar.
Din lo premier calcul, nous cal duncos enlevar 6 dezenos. Nous en demora encara 5. Din lo second calcul, nous cal també enlevar 6 dezenos. E nous cal també enlevar la dezeno qu'abem pas enlevado tutaro. Ce que fa que a la fin nous demora exactament la mateixa causa qu'a costat, és a dir, 5 dezenos. E ara podem passar a las centenos. D'un costat n'avem 4 e n'en devem enlevar 3. Duncos nous en demora qu'una. E de l'altre costat n'avem 5 e n'en devem enlevar 3. E cal pas d'oblidar també d'enlevar las centeno qu'avem pas enlevados tutaro. Ce que fa que a la fi nous demora també uno solo centeno. Baqui, dos tecnicos per fa lo mateix calcul. As-tu de causi la tecnico que t'agrada lo mai?